Evet arkadaşlar, sıfırdan kuluçka makinesi yapıyoruz. Bugün havalandırma deliklerini açtım. Birincisi, bu ikincisi. Bir tane de şuradan, bu hava çıkış. Bu ikisi de temiz hava giriş. Bu delik önceden vardı da bunu kapatacağım. Yani aklınıza farklı bir şey gelmesin. Şöyle bir gözetleme camı koyduk içini kapladık. Dıştan da göstereyim. Dıştan da görünümü bu şekil. Baştan aşağı. Siz de kendi kuluçka makinenizi yapabilirsiniz. Peyderpey videolarını atacağım inşallah.